ja mis on kõige parem eeskuju lapsele, kui sa annad talle tervise kaasa, et tervislikud eluviisid ja sportlikud eluviisid, no need on ju noh, alus selleks, et nad saaksid elus läbi lüüa ja rõõmsad olla, et ja see on minu kui lapsevanema kohustus lastele olla eeskujuks oma tervisliku eluviisiga. Jooksen koos nendega ja tõstan Ikka kangi ja karastades. ikka karastades, just täpselt. Et sauna ja külma vette ja jääauku ja siis on hea, siis on tervis. Väga hea.